Customer, which one you say you want again? I want ishaki. Okay. This ishaki na 100 naira. Okay, put am. Which one you want again? I want fish. This fish na 200 naira. Which one you want again? I want kpomo. Okay, kpomo. Kpomo na 200 naira o. Make I put am. Okay. Which one again? Madam, put lama for me. Lama, okay. Lama na 300 naira. Ah, that lama too small for 300 naira na, madam. Abeg, you no wan buy, make you rest. Na so we dey sell am. You know how much we take dey buy am for market? Abeg, no come spoil my market this morning. No vex, madam.